dagat. Ang sirak sa adlaw na duaw, maayong aga ang Diyos ginumaw. Malinawon ang tubig sa dagat, kadinakaw kita magbagat. Mga kasalyang at kalipay, pag-urusad pagtinabangahay, sa masking hain na talang kaman, inian adlaw na itong tanan. Pagagdagan kadi kang atong isaulog, isiyak na tulsan makusog. Pagagdagan tanda san atong pag-urusan, pagpalangga san kada usan. Bagat-dagat, bagat-dagat, ano ni sa palibot, pagkaong manamit kag mahumot, dabok sang pasali kag hiwa.